Hello guys, Mising Tani Agom YouTube channel lok ngo Digesh Pegu Basina yangko saglíkdung. Sílo ngo dung Dibanghat, Dibanghat sé kangkan bus sé bila ruji kangkata. Édé Gohpuriya, Gohpuriya abaké dun. Tani dolung abaké. Tani édé 49 ghor. 49 ghor. 9 ghor. Gohpuriya. Aru ali ké kondok Teliabari. Aru ali ké kondok kolopé Teliabari. Teliabari. Éle, él supal Teliabari. Édé Teliabari. Kon chopok ka, no? Ali ara ase. Ali lo kolok Teliabari, o. Nolu buka karan nolu ka. Édé. Koyo agra ngai baro. Édé Teliabari amo. Édé Teliabari, no? Supak ngolu Homorpur Kadan Bazar pírubo, ngolu Kadan Bazar émna agoddokké tatkíl latung, kintu oko jagat Kadan Bazar dé duji édém ngolu kinmangai. Supak édé Sodiya Homorpur sé Kadan Bazar dé dung, odokké ngolu Kadan Bazar sopé agoddokké tatla latungai je Kadan Bazar dé ngolu Mising somaj lok aipé bikyanné bazar dung émna, aipé Kadan Bazar émna tatbondak, Sodiya tokké Buruli popé kindak je Kadan Bazar ko émna. Supak ngolu Gohpur dolu so dukpírung. Gohpur dolu sé ngolu édé daktoké sok gísang gelam Gohpur suba Gohpur émna dung. Édé ngolu kosok idokké gísang, ko jaga dokké gísatak je édé jaga dok aminém létak Sodiya sé, je Saro sokké gísamíl Saro émdak, odokké Gohpur sokké gísamíl Gohpur émna. Supak ngolu Lason so pídung, Lason dolung ém kodopé, odokké ngolu sidongké ludung Sodiya sok tani kídídé hosake aipé idak, aloiyém, aloi tuti émmílo aipé bojodak, aipé sinang odak tani kídí sé, odokké buluk kolopé ngolu ngok channel or joriyote ngo asina yangko saglíkdung, sémmo paikangkanpé royampé paikangkanpé ai dulangka, odokké ngolu aru lékoda idopé gílayeku, odokké íd dolu sop lékoda gílatgekul ngapíng dolu sok proti ghorok asin agomko ngolu tatkakup gíye, odokké bík sokai ka ido Sodiya so gípémílo kangkapé gílangka, Buluk dolung kírísé kapidakji aipé asinang okanrudak, dolung kírísé aipé kamporudak baru. Odokké nolu gípéné dumílo sokaike sido Sodiya dolusopé gílangka, kangkapé gílangka. Ngolu supak Mingma dolusopé pídung, idé Mingma school dé, odokké Mingma dolusém ngolu supak duktíl gídak. So, video sém katíla gítoka. Odokké réngama silokké video dém ngo sé uolong mépoyé, odokké yampo déko dekhaila daji nolum ngo dé lengkanyeku.